Mendengar suara aneh ketika sedang patroli. Jadi cerita malam ini saya mau pergi cek jerat teman-teman. Nah, di perjalanan saya sudah merasa aneh karena seperti suasana malam ini tuh tidak bersahabat. Dan di sini saya patroli sendiri ya teman-teman, saudara. Ya, kalian bisa lihat di sini ada buah naga enak. Tapi hanya bisa dilihat tapi tidak bisa dinikmati. Untuk penjelasannya pasti kalian tahu sendiri kan. Berarti bukan tumpunya. Di tengah perjalanan saya menemukan sayur yang sudah langka, sayur botol. Kalau di daerah kalian sayur ini namanya sayur apa teman-teman? Kalau di daerah saya sih itu sayur botol namanya. Kita lanjut pergi untuk cek jerat. Nah, itu adalah misi utama kita. Cek jerat tikus tanah. Nah, di jerat yang pertama ini sudah patah. Dan juga kayaknya ini tikus tanah besar teman-teman. Tapi sayangnya patah. Di situ dia lari atau tempat jalannya. Lanjut lagi, kita sudah tiba di tempat jerat yang saya taruh di sini ada 3 teman-teman. Nah, di sini sudah tempat di mana kejadian aneh terjadi. Ya, saya sudah mulai rasa seperti ada yang ngikuti, ada yang melihat, dan saya pun berlari karena suara itu muncul dari bambu-bambu ini. Tapi tidak ada apa-apa teman-teman. Coba kalian komentar itu suara apa sebenarnya.